Sou tëscht de Feierdeeg ass et flott ze kucken, wat een nach alles a senger Kiche ronderëm trëllen huet an da kann een dorauser festive Finger Food fir Silvester maachen. Bei mir waren nach vill Nëss a Kéis iwwreg an dorauser maachen ech haut zwee super Snacks. Fir meng Silvester-Snacks brauch ech Nëss, Gewürzer, Botter, Miel a Kéisreschter. Ech fannen et ëmmer flott fir beim Apéro gehäerzte Kichelcher ze zerwéieren an Nëss kommen och ëmmer ganz gutt un. An ech fänke mat menge Kéiskichelcher un, well den Deeg dono nach kuerz raschte muss. Bei de Kéiskichelcher kann een all Reschter vu Kéis benotzen. Ech hu lo hei nach e bëssen Cheddar an nach en anere gehäerztene Kéis aus dem Südtirol. An ganz wichteg, et brauch een och Parmesan. An ech huelen d'Halschecht Parmesan an déi aner Halschecht e bësse méi mëlle Kéis. Jo, a beim Parmesan braucht der och d'Schuel net ewech ze geheien, well déi kann een och nach benotzen. An ech maachen se oft an eng Bolognaise mat dran oder an eng Tomatenzooss, fir dass déi Schuel matkacht an der Zooss e richteg déiwe gudden Umami-Goût gëtt. An dono geheien ech se dann eréischt ewech. Sou, weider geet mat mengem Cheddar-Kéis. Cheddar hunn ech ëmmer an England giess. Dat ass wierklech esou e gudden aromatesche Kéis. Ech muss däers ëmmer am Frigo hunn. Jo, an de Wupp ass ëmmer méi schwiereg, gell? Mee dowéinst iessen ech deen einfach ëmmer. An da ginn ech och nach e bësse vu mengem Tiroler Kéis derbäi, deen ass richteg gutt gehäerzt. Jo, a lo ass déi gréissten Aarbecht fir meng Kichelcher scho gemaach, well lo kënnt dee ganze Kéis mat deenen aneren Ingredienten an e Mixer. Meng zwou Zorte Kéis, bësse Miel. An och nach kale Botter, deen ech als éischt nach a Cubë schneiden. An da kënnt nach e bësse Peffer derbäi an da kann ech dat Ganzt scho mixen. Sou, lo gesäit et aus wéi Broutgrimmelen. A fir dass sech dat Ganzt lo bënnt, kéint een en Ee derbäi man, mee ech maachen et einfach mat Waasser. Sou, elo ass et eng Bull Deeg. Déi brauch ech elo nëmmen nach anzewéckelen an da geet en eng hallef Stonn an de Tiefkühler fir ze raschten a fest ze ginn. An ech fannen et awer eigentlech och nach ganz schéin, wann ee sou ronderëm bëssi Kären huet, dass se sou schéine Rand hunn. An dowéinst dippen ech meng Strullen lo als éischt nach an e bëssi Mohn. Sou, a lo dierfen se raschte goen. A wärend där Zäit maachen ech meng Spiced Nuts. Jo, ech sinn dëse Summer e puer mol mat der Luxair geflunn an do kritt een ëmmer sou e Pak Nëss am Fliger ausgedeelt. An ech hunn dat e bësse komesch fonnt déi mat der Mask z'iessen, dowéinst hunn ech déi Päckelcher gesammelt an lo hunn ech der mega vill iwwreg. An do koum mer déi Idee fir déi Spiced Nuts dodrauser ze maachen. Alles wat mer brauchen ass eng ganz Rëtsch vu Gewürzer. Ech hunn hei Currypolver, Fenchelsom an och e bëssi Chili fir de klenge Kick. An dat gëtt elo zesumme mat e bëssen Zocker an Olivenueleg geschmolt. A bei den Olivenueleg kënnt och nach e bësse Waasser derbäi. An do kënnt och nach e bësse Fleur de sel derbäi, fir dat Ganzt salzeg ze kréien. Et gëtt esou sweet and salty dono. A bei dee Karamell kommen da lo meng Nëss derbäi. An da kënnen déi gutt Nëss elo op e Bakblech mat Bakpabeier goen an nach kuerz an de Schäffche goen, fir do weider auszedréchnen. Sou, an an Tëschenzäit sinn och meng kleng Kéisstrulle scho prett fir geschnidden ze ginn a bei d'Nëss an de Schäffchen ze kommen. An esou einfach ass et, fir aus Leftovers e richteg gudde Silvestersnack ze maachen. Also, ech wënschen iech alleguerten e gudde Rutsch, dass mer dëst komescht Joer gutt ofschléissen an dass 2021 alles besser gëtt. Prost an a Happy New Year!